Yn ystod y cam hwn o broses datblygu'r cynnyrch newydd, rydych chi'n mynd i gael gwybod a yw'ch syniad yn debygol o wneud elw. Elw yw'r allwedd. Wedi'r cyfan, os nad yw'ch syniad yn debygol o wneud elw, efallai y dylech chi feddwl eto. Efallai fod hyn yn swnio'n galed, ond mae'n well gwybod yn awr yn hedrych na threulio llawer o amser, arian ac ymdrech a sylweddoli hynny nes ymlaen ystod cam pedwar, byddwch chi'n dadansoddi'ch syniad yn fanol. Bydd angen i chi ddatgelu'r holl gostau sydd ynglwm wrth gynhyrchu a marchnadach cynnyrch. Wedyn, fe allwch chi gael gwybod pa fath o elw a gallwch chi ddysgwyl i'w wneud. Dyma'r pethau y mae angen i chi edrych arnyn nhw. Yn gyntaf oll, y pris. Am faint rydych chi'n bwriadu gwerthu'ch cynnyrch, a sut mae hynny'n cydweddu ar farchnad. Nesa, Beth yw potensial y farchnad? Edrychwch ar lefel y gweithgarwch ar hyn o bryd a'r diddordeb mewn cynnyrch tebyg i chi'n chi. Ar sail hynny, pa gyfran o'r farchnad rydych chi'n meddwl gewch chi? Byddwch yn realistig, yn enwedig os ydych chi'n newid ddyfodiad i'r farchnad yma. Mae gwerthiannau'n faes pwysig arall i'w ystyried. Faint rydych chi'n meddwl y byddwch chi'n ei gwerthu? Edrychwch ar nifer yr unedau yn ogystal ag ar y gwerth. Unwaith eto, byddwch yn realistig. Mae hynny'n ein harwain ni i weld beth yw'ch pwynt a costau. Faint y bydd angen i chi ei werthu i dalu'ch costau sefydlog. Fe wnaethon ni drafod y pwynt a costau yn y modiwl Rheolich Materion Ariannol. Efallai byddai'n helpu chi fynd yn ôl ac atgoffa chi'n sut mae cyfrifo hynny. Nawr rydych chi wedi gweld faint mae'n mynd i gostio i chi gynhyrchu'r cynnyrch a faint o arian rydych chi'n disgwyl i mewn. Fe allwch chi gyfrifo'ch adanyllion ar y buddsoddiad. Faint fydd hi cyn i chi ddechrau gwneud arian go iawn? Yr rhan olaf o'ch dadansoddiad busnes yw edrych ar eich strategaeth farchnata. Sut rydych chi'n bwriadu langsio'ch cynnyrch a denu cosmeriaid tro cyntaf? A sut y byddwch chi'n ei denu nhw i brynu eto? byddwn ni'n sôn am ddau arf cynllunio yn y modiwl yma i'ch helpu gyda hyn. Dadansoddiad pest yw un, a dadansoddiad swat yw'r llall. Defnyddiwch nhw i wneud yn siŵr eich bod chi'n rhoi sylw i bob agwedd ar y farchnad. Cofiwch, rydych chi'n edrych ar ba mor broffidiol y gallech syniad am gynnyrch fod a bod hynny'n arwain at lwyddiant eich busnes. Mae'n wirioneddol werth i chi dreulio amser ar y cam yma sy'n dadansoddi'ch busnes.